Mihingte nuntakna ka nisim kalsuanna uh ka theih loh kal uh a hong cing, hong kem den, ka phawk khak loh a hong mangngilh ngei lo ka biak uh Pasian. Tuni-in hih lai-ah biakinnpi sungah kong pai uh tungah nong kalsuanpih mah bangin tua ka zat lai ding uh tuni a kipan ni le kha ka zat lai dingte uh Topa in thupha nong piak ding a, nangma Kha Siangtho tawh lam nong pi ding hehpihna kong ngen uh hi. A diakin a beisa kum khat sung tawntung ni le khate ka zatna uh ah, ka hunte uh ka zatna uh ah, ka phutkhak uh hamphatna tampi, thupha tampi om hi. Tua mah bangin na mipi ding ciat ni. Kum thak New Year Thuciam Lui. Gam khempeuh aw, Topa tungah lungdamna aw gingsak un. Lungdamna tawh Topa na sem un. Ama omna ah lasa kawmin hong pai un. Topa Pasian ahihna thei un. Eite hong bawlpa amah hi a, eite ama ahi hi. Eite ama mi hi a, ama gantahna sungah a om a tuute hi hi. Lungdam kohna tawh ama kongpi ah lut unla, ama phatna tawh ama huang sungah tum un. Ama tungah lungdam ko unla, ama min phat un. Bang hang hiam cih leh Topa hoih hi, ama itna kip in khuakhang a, ama thumanna khangkhangin kip hi. Pa in tate a hehpih bangin Topa in amah a zahtakte hong hehpih hi. Bang hang hiam cih leh amah in eite pianna hong thei a, eite pen leivui i hihna a phawk hi. Ahi hangin Topa itna kip pen amah a zahtak mite tungah a tawntung pan a tawntung dongin kip hi. Ama thumanna pen ama thuciamna. Kum thak hong tung ta, kum lui bei ta, nuam lua ing, nuam lua ing, dana kum lui bei ta. Kum lui sungah ka lungkhamna tam lua, lungdam, lungdam a kum hong tung ta. Sihang sansa ka mawhnate, ka lai a kithat zo a, ka tatkhiatna khempeuhte zong kum lui tawh mual hong khin ta. Lungdam, lungdam a kum hong tung ta. Lungdam un, a nuam kum thak hong tung ta cih Pasian phatna la i zak khit ciangin ah, tuni-in a kuamah khempeuh kum thak tawh a maitai khawm, a lungdam khawm dingin hong lamen ing. Tuni-in ah kum lui mangpha khakna, lungdam kohna, biakpiak khawmna sungah makaite hun hong hong in ah, teci panna, Topa hoihna pulakna tampi tak kiza in tha kingah mahmah hi. Kum thak ah teci panna hun kihong lo ahih manin, hun om lo ahih manin ah, eimah khempeuh in ah Topa hoihna tuni pulak dingin kong zawn nuam hi. Kidawm ziahziah ni. Ken Topa hoih hi kong cih ciangin ah mipite in ah kei a dingin thumvei hong ci un. Thumvei tawh dawng un. Tua ciang Topa hoih hi kong cih ciangin ka innkuan a dingin thumvei dawng un. Topa hoih hi kong cih ciangin ah i pawlpi a dingin, Topa hoih hi a tawpna ah i gam a dingin ci-in Topa hoihna i vekpi in ah teci pang a i pulak khawm ziahziah dingin ah hong zawn nuam ing. Topa hoih lo hi leh tuni, tuni sun hun en zang thei lo ding hi hang. Tua Topa hoihna pulak ziahziah ding ni. Topa hoih hi. Kituak nai lo, thumvei maw. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Tuni a thak lam i maingat laitak, laitak laimal na na cian khen na behlapsak un. A thak lam i maingat laitak cih thulu tawh khatthotna hong pia ding Dr. Mang No hi a, amah telkhiat Lai Siangtho James a lian 4 a neu 13 pan 15 Topa kammal simna hun i sak ni. Tu-in ahih kei leh zing ciangin tua khua tua khua va pai-in kum khat bang va omin sum bawlin a met tampi va ngah ni a ci mite aw, ka thungen hong ngai dih un. Zing ciangin na nuntakna uh bangci ding cih nangawn na thei kei uh hi. Meilum pawlkhat sung kai-in a mangthang pak tawh a kibang lel na hi uh hi. Note in Topa in hong thukimpih nak leh nungta in tua bang tua bang i sem ding hi na cih ding uh hi bek hi. I simkhiat a kammal le i zak ding a thu nungta khempeuh i tankim a ding Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Mipi na i awte mawk khawm in la na man i zaw i din dam in Topa phat khawm ziahziah ni. Nikum a cih ei pau, nungkum a cih nai zaw ding maw, maikum a cih nai zaw ding maw ci-in ah lawmte pawlkhat ka dot leh amau zah cih dan ding thei pak lo in ah kikum ngeingai in ah, nungkum hi zaw maw ci, pawlkhat ten maikum hi zaw maw ci. Tua panin lawmte khat in ah, nikum a i cih leh nungkum hi in ah, nikum teh ahih kei leh nikum ciang i cih leh maikum a cihna hi a cih tak ciangin ah, cih dan ding dang om lo ahih manin tua na mang. Ka hih manun ah nikum a i cih leh kum, maikum, nikum teh i cih leh maikum hi in ah, nikum a cih kammal kaimawi khat a nei hi in ah suang phawksak hi. Nikum 2015 January ni 1 ni in ah kum thak ni i lai mun ah biakpiak kikhopna nuamtak i nei thei a, tuni khatvei kum thak ni mah 2016 biakpiak kikhopna nei thei ding Topa'n thupha hong piak manin ah tua Topa tungah lungdamna ko masa hang. Nikum a kihel thei mi tampi tak zong tuni in ah kihel kik ding ahih manin ah lungdam hang. Nikum a kihel lo hangin ah tukum hong kihel zong tampi tak om ding manin ah tuate khempeuh hangin zong lungdam hang. Mimal khempeuh Topa in ah thupha hong pia ta hen. Kum thak na hun pal, na ni pal Topa tawh na zat manin ah, a om lai ni le hun kum tawntung Topa in ah thupha tawh sak ta hen. Manlahna le khualzinna, gamvakna, nasepna vai tuamtuam tawh tuni a kihel thei lo tampi tak om ding a, tuate zong phawk hang. Topa in a omna mun tek uah ama thupha tawh tuamsak ta hen. Mual hong liamsan i sanggamte zong om a, tuate zong phawk mahmah hi hang. Topa ang sungah tawlrem in om ding hi cih theihna, tua in ah a dakkap khempeuh kihehnepna hong tungsak ta hen. Kum thak ni a tuak cil taktak om lo ding, tamveipi tak mah kum thak a dawn zel, a tuak zel tampi tak hi khin ding i hih manin ah, Pasian thu tawh kihanthotna, lamlahna cihte tampi tak a za khin kim tek ding in ah hong lamen ing. Ahi zongin ah Pasian thu tul ta cih bang, pha ta, bal ta cih bang lo ahih manin ah tuni in ah khatvei Topa kammal bulphuh in ah kihanthotna, thalak khopna a nei ding in ah ngaihsun hi hang. Lai Siangtho sung i lut ma-in ah kum thak cih kammal tungtawn in ah a thak a lui cih le hun pai tomno khat ngaihsun khawm ding zaw nuam ing. Thak cih manin ah a lui khat om cihna hi a, tua a lui hun ciaptehna kum hong pai in ah, paipai in ah, tua khit ciangin ah bei a, tua khit tak ciangin ah a thak kipan cih dan a sang hi a. Tanglai pek panin ah minam tuamtuamte in ah kum thak cih na nei in ah kum thak ni na dawn uh a, ahi zongin ah tua kum hun a cih bangci pai, bangci bei, bangci kipat kik cih tawh kisai in ah a muhdan a pomzia a tuamtuam om a, tuni in ah a huam i neih tak ciangin ah nam nih om ahihna tua tuni in ah kilang hi. Tua pomzia hun bangci bei, hun bangci kipat kik cih pomzia nam nih ah khatna pen hun a kual, a kual in pai, circle, circular. Hun pen a kual a nem in ah paipai in ah a kipatna mun tung kik in ah tua vial khat a tun tak ciangin ah leitung khat, leitung hun khat ci in ah na ngaihsun uh hi. Babylon minamte in ah tua vial khat, vial khat kipan in ah a tunna mun a tung kik vial khat pen sa ci in ah kum 3600 bang sawt in ah na ngaihsun uh a. Greek le Romans mite leuleu na hih leh millennia ci in ah tua vial khat pen kum 1000 sawt dingin ah ngaihsun uh hi. Hindu-te ta leuleu in ah kalpa, Kawlten kalkaba a ci, kalpa khat ci in ah tua pen kum awn 4000 a tawm pen le a tam lamah 8000, awn 8000 ciangciang bang sawt thei ci in ah ngaihsun uh a. Tua kalpa khat ah, vial khat ah khamun khenpi li om hi ci in ah na seh uh a. Tu laitak a i khamun pen tua khamun lite lakah a lina a nunung pen in ah Kali Yuga ci in ah tua lakah kum awn 400 val a om hi in ah, tun tua hun nunung kipan ta ahih manin ah amau a dingin ah tua leitung vial khat, leitung hun khat a bei nading pen kum awn 400 val khawng khat bek in ah a sam lai ci ding hi. Lungmuan om mahmah ci ding hi. Leitung bei tak teh ei om nawn lo tang ding. In ah tua circular cosmogony ci in ah leitung hun a kual a bem in ah pai cih a umte in ah leitung khat a bei teh a thak khat piang ci in ah ngaihsun uh ahih manin ah a lui bei a thak piang hi in ah lungdamhuai thu khat tawh kibang hi. Ahi hangin ah a thak khat piang in ah tua khit tak ciangin ah siat hong kipan in, tua damlam a sia in ah tua khit tak sia semsem in, sia cih tak a sia in ah tua khit tak ciang bei, tua ciang a thak kipan sia, tua khit ciangin ah bei, tua ciang a thak kipan sia bei, den ke a thak piang sia bei, piang sia bei, tawlnga ngei lo. Tun nading mun mel zong nei lo in ah piang in ah sia in ah bei in ah piang in hi den ke ahih manin ah cimhuai, cimtakhuai in ah lametna dang ding zong om tuan lo hi. Tua banah amau muhna leitung pen chaos, thupai kician mel lam lo ahi zelzul khat in ah mu a. Tua tungtawn in ah mailam hun i cih zong siatna bekbek i nong ngak ci in ah um uh ahih manin ah terror, launa, lauthawngna tawh kidim in ah om uh hi ci. Thu ngaihsun mipil Mircea Eliade a cih pa in ah ama laibu Terrors of History sungah na gelh hi. Tua hangin ah amau tanglai mite in ah kum thak dawn mah napi un ah, a dawn uh tak ciang un ah lungdamna zong kihel ding sam hangin ah lungdamna pawi hi lo in ah mai-ah bangteng tuah a si ding ci in ah launa, lauthawngna tungtawn in ah dawi thoihna, dawite a mai-etna uh ahi hi. A khat leuleu ah hun paizia, pomzia a tuam khat leuleu ah line, linear ci in ah a tawnin a tangin ah a pai ci-a a mute hi. Hun cih pen kipeipei pong a, a kipatna mun lui a tung kik cih bang hi lo in ah, tum mun khat manawh in ah a tawn a tang in ah pai ci-in ah pomna pomzia ahi hi. Manawhna mun khat ci ahih manin ah a kipatna mun le tun nemnum lo, a paina le mun a thak a thak ah tung toto ci hi a. Hih pen Israel tanglai Israel mite upna pomzia hi. A lamdang khat bilbel ah Israel mite pen minam gina a ci tam zong uh khol lo in ah a tawm a i philphel minam neu mahmah khat hi a. A kim a pam uah a khangtosa minam lian tampi tak om in tuate na um ci a. Tua minamte a tamzaw a vekpi mah cih ding hi. Khun cih vai-ah a kual a beem a pai cih a um a sangte bekbek uh hi a. Tuate i um cih, um cihna kawmkal ah hih minam a tawm mahmah, a neu mahmah Israel thilthel in ah khun a tanga a tawna a pai hi cih upna a neih uh pen a nam tuam khat, amaute i tangkaina tumdangna khat bilbel hi. Hun bangci pai cih omzia nam nih, circular le linear hi. Hih nih lakah ei Khristiante i omzia e leh en hun bangci mu, tunte bangci pai cih tak ciangin ah ei zong i cei kha, i cei kha kei zong a tang a tawna pai ci-a a na um te hi a, linear ci-in ah upna nei a. Tua pen Israel-te kiang panin ah i ngah sawn ahi hi. Hun i cih tupna mun nei hi, a thak lam manawh hi ci-in ah a um a sangte hi a. Bangci bangin ah Israel-te kiang ngah thei kha lai zong hiam cih leh i theihsa ciat Israel-te a biak uh Jehovah Pasian na khempeuh a piangsak, hun a cih zong a piangsak bek tham lo in ah a uk Pasian. Tua Pasian a biak uh tak ciangin ah Jehovah Pasian in ah kamciam cih khat na pia in ah minam lian kong suaksak ding ci hi. A ngimna pen Israel minamte in ah minam neu mahmah in ah minam lian a suahna tungtawnin a pil a hauh a gitna tung, a gitna na tungtawn in ah Pasian itna mite tungah teci a pang ding. Hih leitung a dingin ah Pasian in a geelna khat nei in ah kicinna hun ciahkhiatna nei ding, van thak le lei thak geel hi cih tua thu a tangko ding hi a. Ahi zongin Israel-te den in i cih danin ah minam gina lo, lungsim cingtak lo cih mah bangin ah amau laksiam bilbel in ah a kamciam minam lian hong suaksak ning cih thupha teng lian na bilbel in ah sep ding vaipuak tak ciangin ah awlmawh kha lo thei zel uh hi. I theihsa manin tua gen nawn lo ding a, hong gen le hang. Tua hangin ah Pasian Tapa tengin Topa Jesu leitungah hong paisuk in ah Israel-te i sep ding a vaipuak a kisem lo maban a zong dingin ah pawlpi hong phut ahi hi. Tuni nang le kei tua pawlpi i hi hi, a zih kumpi hi a. Lam khat in ci leng Israel-te sep loh khat a sem dingin ah hong kiphuangkhia thu khat ahih manin ah ei pen Israel thakte i hi hi. Israel taktakte kipampaih tuan lo ding a, ahi hangin tu tanin ah amau sep loh a sem dingin ah ei pen Israel thakte ci-in ah ciaptehna ngahte hi a. Tua hi a, tuni-in ah Israel thakte i hihna tawh hun cih vai-ah zong tangah Israel-te i upna mah hun cih pen manawh a nei, a tang a tawnin a pai hi ci-a upna a nei eite in ah tu-in kum thak i dawn laitak, hun thak i maingat laitakin ah bangci lungsim puak nei ding i hiam? Kum thak i maingat laitakin ah bang dinmun la ding a, bangci kalsuan ding i hiam? Tua thu tomno a kikum nuam hi a. I Lai Siangtho mun Jakob a lian 4 a neu 13 pan 15 hi a. Hih tungtawnin ah thalak khopna a nei nuam i hi hi. Jakob Lai Siangtho pen James zong hi, Jakob zong hi. Kei bang hih Lai Siangtho pen no zong tampi takin uh cin ah sim ding lakah ka thangah lo pawl ahi ve. Nuam lo, thungilh gaga. Pasian phat dingin ah thupha ngah dingin ah daupai dingin cih dan nam tam kha lo in ah, sep ding bawl ding le kisittel ding den kei cianga nuam lo. En sim mengmeng lo. Ei ciang mawkmawk hi lo. Hun khat lai-a AD 1500, tuma kum 500 lai khawng khat a pawlpi puah panna makai Martin Luther nangawn in ah, hih James pen, hih Jakob Lai Siangtho pen nakpi a na lunglut lo ahi ve. Amau pen ei dan a simna dah man kong beli kei in ah, amau hun a hotkhiatna i cih pen pawlpi piak theih dan, biakna makaite piak theih dan khawng kingaihsun ahih cianga Martin Luther na hi peuhmah kei, Lai Siangtho limtak en lehang upna bek tawh, upna hang bek in ah hehpihna tawh gupna kingah hi ci. Justification by faith. Tei phat in a gen nuam a, gen khia a. Tua genna ah upna tawh hotkhiatna kingah ci. Tei phat a gen, hun laitak a gen ahih manin ah, hih Jakob Lai Siangtho sung leuleu ah tua bang lanlan na om lo a, na up le na zuih kul hi. Zuihna om lo, gamtatna om lo, upna na si hi cih pian. I kei, Martin Luther gen nop pen i gamtat hang i kei, hehpihna hang a upna tawh upna ngah ding hi hang ci. Jakob in ah na gamtatna a hoih a kei le na upna a si hi ci mawk ahih manin ah, Martin Luther nangawn in ah amah le amah a hang a kician ci ni. Pampai lo hangin ah aman hih tam bulphuh khol lo hi. Tuni in ah nuam in nuam kei ta leh Pasian deihna hi inteh, hih Jakob Lai Siangtho a bulphuh ding hi hang. Thu nih a gen tampi tak om in ah, tua lakah thu nih a la nuam hi hang. Hih Jakob Lai Siangtho pen pawlpi kibawlsiat laitaka ki-at, Peter laikhakte dan, Johan laikhakte dan lian hi lo in ah, pawlpi in ah bawlsiatna thuak taktak lo hi leh kilawm hi. Ahi zongin ah Jakob in ah hih takah thu kil, thutak hon khat genna in bang hiam cih leh, upna a kiamsak thei, lam hong piaksak thei thu le la tampi tak om a, tua hangin ah aman upna i cih leh, um i cih leh zuih a kul ahihna khawng nakpi takin ah gen in ah, gamtatna thu gen in ah, a diak lei kikep cing ding thu khawng na gen a, tua tawh kizom in ah tuni a i teelkhiat Lai Siangtho mun a lian 4 a neu 13 pan 15 tua a paisuak hi hang. Martin Luther adingin ah ama hun laitakin ah justification by faith deihtakin ah ultungsak kul ahih manin ah Jakob a zat a tamzat lo hangin ah, a khang a khangin ah leitungah upna lam piaksak thei ding thu le la piang den ahih manin ah hih Jakob Lai Siangtho pen tuhun adingin zong nakpi tak kisam. A diakdiak tua kum zalom 21 laitakin ah vek tampi tak zong thei ding, i kim i pam ah leitungah thu tuamtuam a lamdang a koici dan a i tam maw i cih thu tampi tak om in ah, Khristian i hih zong a khiatna bang om nawn hiam cih zah dong dingin ah lungsim a kasak thei ding thu tampi tak om a, tua hangin ah hih Jakob Lai Siangtho pen kitangsam, kisam semsem hi hang ci. Tua hangin ah tuni in ah hih mun a teel i hi. A gen tampi tak om a, tua lakah thu nih nak sawm hang a. Khatna ah mihing tha suang kha kei ni ci nuam hi hang. Mihing tha, Mang lai in ah humanism a gen nuam i hi a, mihing bulphuhna. Kawlte in ah Luther-padana wada ci in ah, Luther-padana pai. Mihing bulphuh. Mihing bulphuh cih ciangin ah, a taktak Pasian in ah mihing bawl laitakin ah ama lim le mel sun ding a hong bawl ahih manin ah mihing pen Pasian nam khat hi. Ahi hang Pasian cih pen mu ngei lo ahih manin ah, tua leh i sut Pasian a koici dan a i tam ci-in ah i ngaihsut teh Topa Jesu muhkhiat ding om hi. Aman Philip a nungzuite kiangah a genna ah, kei hong mu peuhmah in ah Pa a mu hi. Ci ahih manin ah Pasian lim le mel i theih nop leh Topa Jesu i et ding ahi hi. Thu khat leuleu Topa Jesu a pumpi en mu ngei lo leuleu ahih manin ah bangci muh theih ding hiam cih leh hih takah a kammal a nungta Lai Siangtho Pasian kammal om a, tua takah Jesu i lungsim puakzia le a nuntakna, a gamtatna a kicingin kimu hi. Kei leng tampi tak om ding hi. Mi it itna hi. Thuman hi citak hi. Lungnem hi. Thanuam hi. Kizen hi. Hanciam hi. A man lote deih lo hi. Lungnem mahmah hi hangin ah thuman a ding ahih leh kumpite mai nangawn ah hangtakin ah thu gen ngam hi. Lungnem mahmah in ah thanem ding tawh kibang napi in ah mi thanem, mi pampai, mi it ngam lote va it ngam hi. Hangtakin ah a nuai ah tuakin ah mi daipam, mi zawngte tawh va ding khawm hi. Numei kisuangte a kineu et mahmah laitakin ah tuate tawh kam kiho in ah hun zang khawm hi ciat hi. Pasian thuthuk hong lakkhia Topa Jesu hi. Mihing Pasian in ah ama lim le mel sun ding a hong bawl laitakin ah mihing human i cih tak ciangin ah tua bang ding ahi hi. Ahi zongin ah zanin zong siapipa kum bei biakpiak kikhopna siapipa in ah kicing in ah hong gen khin hi. Topa Jesu in ah i mansuahsa i mihing hihnate hong pia kik ding, hong laksak kik, hong guan kik dingin ah leitung pai hi. Tua khat ah mihing pen Pasian lim le mel sun hi zah khat mah in ah i cinlahna tampi tak kawmkal mah thahatna khat le vangliatna khat ciang khat nei ding hiam thei lo. Mihing ta kisuang kha pahpah zel ahi ve. Tua panin ah human panin ah humanism lamtak bei ding pen baih mahmah den kei hi. Tua pen tanglai kipanin ah mihingte sungah leitungah a om den khat hi. Pasian a um, Pasian lim le mel sun a kibawl hi ci-a a um a sang Khristiante thu mite mahmah zong na tua ci kha zel pahpah a. Dena Martin Luther mah tawh pawlpi puahkhawm a, a makai John Calvin, ama i Pasian thuthuk pomzia hoih kisa mahmah in ah mi tampi takin a zui hi a. Aman mah hun in ah ei pawlpi puahphatna mabangte mi in hong neu et loh nading, mi in a thadahte hi, a zulhzaute hi cih loh nadingin ah citakin ah na sem in ah hanciam ding hi hang ci-in ah a hilh manin tua laitak a pawlpi puahpha a mabangte in ah na nakpi takin a sem uh a, kizen mahmah, zingsang tho pai, kumpi kingeksak lo. Ei pate na sem uh ahih manin ah zong hong khangto uh a, khang nih khang thum bang ciang ah hau mahmah uh in ah, tua hau mahmah takteh tua khang nih khang thumnate in ah a pu a pate Pasian bulphuh a a utna a hanciamnate uh tua tungtawn a hauhna kibehlap tawh ahi lam mangngilh in ah amau hatna a sak a, mihing tha suang kha a. Tua hangin ah tua laitak Europe gam, gam khangto i cihte hun khat lai in ah Pasian muanna tawh kipatkhiat uh deih patak a hanciam uh pen hauto hauto in ah tua khangthakte hun ah Pasian kisam lo dinmun a tung ta uh hi. A pu a pate i patkhiat Pasian tawh pat uh pen amau hun takteh lawhcing ngei uh ahih manin ah hau tak piupiu tak piu manin ah Pasian om lo, Pasian kul lo ci-in mihing tha suang kha uh hi. Humanism. Tua ahih manin ah tua i Lai Siangtho teelna mun ah Jakob in gen nop pen mihing cingtak hi un la, mihing tha ahih leh suang kha kei un, ci-a gen ahi hi. Be a human, not a humanist. Tang 13na ah, tuni ahih kei leh zing ciangin tua khua tua khua ah va pai-in kum khat bang va omin sum bawlin a meng tampi va ngahin va ngah ni, a ci mite aw, ka thugen ngai dih un. Mihing cingtak hi un la, mihing tha suang kha kei un, ci-in hong gen ahi hi. Tua bang cih tak ciangin ah sem lo ding, geel lo ding, hanciam lo ding cihna lo a, Pasian tawh pan ding, Pasian bulphuh ding, geel ding, sem ding, hanciam ding, tua gen nuam ahi hi. John Calvin thuhilhna hoihsa a mangte nangawn Pasian tawh pat uh hi napi, khang nih, khang thum, khang linate a tuata khang sawmte na Pasian mangngilh thei lai buang ci leh, tuni sep i bawl dingte Pasian tawh i pat kei leh mihing thasuangte hi ding a, humanist hi ding hi a. A kimanna tampi tak om a, humanism, mihing tha mihing pilna siamna nakpi tak hanciam ding hi a, i khuakte sung in ah pilnate zang a, thadangte tawh nasep hanciam ding napi in Pasian tawh pat ding, Pasian kop khial lo ding cih Jakob in hong gen nuam ahi hi. A neu 15na, Pasian in hong thukimpih nak leh cih tua tawh masa ding a deih ahi hi. Hih thu takah, air conditioner biakinn sungah huih pon tawh i om theihna tua tawh genteh pak hiam? Air condition ci-in ah, air conditioner ci-in ah i vot hong khai hiauhiau in ah, tua in ah i om nuamsak a, a pualam a huihsa nisa teng thuaksa uh la nuamtak om thei a. Ahi zongin ah huih vot hi tak panin ah hong kikhahkhia pen, en hi takah inn deihna khawng na bawl lo in ah, kongvang khawng a hawm ei cipi in ah na hong khia lela le a, hi tak panin ah huih vot hong kikhahkhia kei ta leh inn sung pen vot thei lo ding in ah, nisa huihsa in ah hong tuam veve hi. Tua ahih manin ah hi takah huih vot hong kikhahkhiat ding thupi a, ei lam panin ah zong i inn deihte hoih takin ah um in ah, kongvangte hoih takin kongkhak bawl a, puanpite tawh dang in ah, a sungah zong meikhu dang omsak lo in ah, a namsia, sau kim namneng a kipan, sakhute a kipan omsak lo in ah, tua huih vot hoih takin kizep theih nang a i sep kul hi. Thu khat leuleu ah, tua bangin ah inn deih ka um manun, kongvang teng ka khak manun, puanpi teng ka khum manun, sathau kim lam lo om lo na ding ka kigin, ka kidop manun ah, hih inn sung a vot hi i cih khak leuleu leh kilehbulh leuleu ding a. Hih takah huih vot hong kikhahkhia lopi in ah, i kong teng, kongkhak teng khak in ah, i kawm teng um in ah, puanpi tawh khai kei le a, sawt het lo, minute tawm lo khat sungin ah om thei lo zah dong ding lum he a ding hi leuleu zel hi. A thu ah huih vot hong kikhah ding in ah, tua huih votte a then loh nading, hoih takin ah khan sung hong zelh nadingin ah en na um bawl ding cihna hi. Humanism i gen tak ciangin ah, mi tha suak lo ding cih tak ciangin ah, bangmah sep lo ding hi lo in ah, i sep pen ei tha, i sepna tungtawn a gah pen ei tha hang hi lo in ah, huih vot hong kikhahkhiat man ahihna tua gen nuam hi. Jakob Lai Siangtho pan a i lak nop a thu nihna leuleu tak ciangin ah, Pasian losiah a dang lamen kha kei ni, ci gen nuam hi. Be hopeful in God alone. Pasian bek mah lamet in nei ni. Manglai optimism a ci khat om a, Kawlte in ah a kau mi nuada ci-in ah hoih mahmah hi. Nate hoih lamin piang ding, thu le late hoih toto ding ci-a deihbawlna lametna hi in ah, a kimatna tampi tak om hi. Haksat gentheih laitakin ah, lamet bei nuam laitakin ah, beidong laitakin ah, zing ciangin ah bangmah hoih om beh tuan nawn lo ding hi cih lungsim ah mawk leh i nuntak thadah mahmah ding a, a nungta zo nawn lo mi tampi tak om ding hi. Ahi zongin ah nate hoih semsem ding hi. Tuzan hong beh hehna khawng vak thak leh thu le late hoih to ding hi ci-in ah hoih lam a muhna le deihkaihna, hoihkaihna a om manin ah, mi haksa genthei mi tampi takte survival, a nuntak zawhna uh tua hi. Thupi peuhmah hi. Ahi zongin ah a khengval liangin ah nate hoih kaih tak ciangin ah tua pen Lai Siangtho i hilh dan ahi pha lo zel hi. Jakob in ah bang ci hiam cih leh, a lian 4 tang 14na ah bang ci hiam cih leh, zing ciangin na nuntakna uh bang ci ding cih nangawn na thei kei uh hi. Meilum tawlkhat sung kai-in a mangthang pak tawh a kibang lel na hi uh hi. Mihing khantohna sau hi lohna gen hi. Mihing bek hi lo in ah, mihing tawh kipaikan, mihing sep, thu le la khempeuh, vai khempeuh, na khempeuh, tua bangmah in ah sauvei kimang peuhmah lo. Leitungah a kimang suak khat zong om lo. Tua ahih manin ah a hoih theithei ngaihsut pen hoih napi in, tua bekah i kingak a, Pasian thu a kihel kei leh tua pen a hoih taktak cih kingah ngei lo ding, Jakob hong gen nop thu hi. Positive psychology a cih khat hong sawnsawn in ah, hoih peuhmah hi tua zong. Na ginat lohna teng bek ngaihsunsun kei inla, na khan na nuntakna sungah na hih theih sun bang teng om hiam cih zongkhia inla, tuate deihtakin ah phungvuh in ah khangtosak pungsak lecin mi gina, mi lakah thawl, mi thupi khat suak ding hi teh ci hi in ah hoih peuhmah hi. Bangmah na siam kei zong gentehna in ciahmui thei khat hi leh zong tua deih patakin ah tua lam mah hoihtak zui bekin ah mi teng nuisak in ah mi lungnuam pha lo teng va maikaisak thei bek le zong tua pen i kisat theihna leitungah a val lo hi pah hi. Positive psychology i lungtup tua hi. Kam beek siam leng tua zong pilna siamna khat hi in ah, tua siam manin zong sep mel tak om lo a, a nungta ta bang tampi om thei hi lai ci ni. In nasep hanciam zong thupi in ah, maikum gega sang tua lakah a sem lo kei zong a ciahmui thei khat om leh tawl bang dam takpi ahi ve maw? A sep loh pen kisang siam ta ngial ahi ve. Tua ciang ei ken nuisak maikaisak ahih ciangin ah na siamna sun om leh tuate deihtakin ah zongkhia inla pungsak in, mi suak ding hi teh ci thu hi. Hoih peuhmah. Ahi zongin ah Lai Siangtho ah hong hilh hih leitung i pianzia ahih leh a kip om lo ahih manin ah zing ciang a ding a hoih theithei gelgel in a hoih piang ding cih mawk pen bangzah ciang khat man ding napi in ah a thupaipi ah tua bang hi lo ahih manin ah kikhial thei ding, lam kikhial thei ding cih Jakob hong hilh ahi hi. Zing ciangin a bang piang ding thei lo ahih manin ah, en a hoih i ngaihsut manin ah zing ciangin a hoih ding cih pen hong pian leh hoih in ah, hong piang kei mawk leh khasiatna, lungkiatna hong piang ding hi. Tua manin ah zing ciang thu mailam hun pen Pasian cih bangin ah sang thei leh Pasian mah lam i tun nei leh muanhuai pen cih thu a gen nuam hi a. Tua hi kei leh hoih kai in ah, deih bawl in ah, tua bang pian lo tak ciang a khat le khat zong kikhasiatna mah. I sanggamte khat hong huh dingin a met khat pen hong huh lote nuam lo. Kikhasia thei mawk ahi ve. A taktak i khasiat dih lo in ah, en tua i sanggampa kiang hong huh nai ding laitakin Pasian i dong masa hiam? I sanggampa hong huh lo pen, amah hong huh nop loh man zong hi lo, mi Pasian in thu hilh nuam zong nei zaw thei ahi ve. En en, lamen lo kha biang i ciang a, ahih kei leh lungthu a i bawl khat, lungdam hong kiko kik ding sang hong kiko khol lo. In tua zong nuam lo veng bang thei cih dan. In Pasian thu tawh, Pasian mah lamen masak a i neih kei leh nate kilumlet thei. Tua khit tak ciang mi zong kihawmthaw thei a. A hoih lamin ngaihsun i hih manin ah thu hoih bekbek tuh ngah tawh in a daupai kei in a lawhcing kei leng zong i kim i pam a a daupai pha lote, a lawhcing pha lote pen a kihawmthaw thei ding. Thungen ve ua, na hoih gel ve ua, hoih tak gamta ve ua, ci a mite a kihawmthaw thei ding dan hi. Topa Jesu in ah Luka lian 13na ah tua Pilat mangpa in ah Galilee mite pawlkhat biakpiakna a neih laitak a a va thah pen, tua tak a a si Galilee mite, Galilee gam sunga om midangte sangin a sia zaw sa zenzen ne uh hiam? Amaute a gina lo zaw sa ne uh hiam? Siloam tuibem gei a tausal a puk laitak a mi 18 a site pen, tua Jerusalem khuakim khuapam tenga mi a om teng lakah a sia pente sa tuan ne uh hiam? A hoih a sia i tuah ding pen Pasian khut sungah om a, ei lam pan a hoih thei pen a i sep i gen i gamtat ding hi. Tua nih theihkhial loh ding ka tun leh i manin ah tua gen hi. Christian lametna tua i theihkhial loh ding a gen nuam hi. I gen masak optimism, a hoih lam theihkaihna, hoihkaihna hi, thupi peuhmah hi. Positive psychology, i thanemnate nusia phot in ah i kivaksunte deihtak a phungvuh ding hoih peuhmah hi. Pasian hong piak Christian lametna tawh i gawmkhiat khak loh ding, i thuak khop theih ding thupi mahmah cih a kigen nuam hi a. Hun a kualin pai in ah a tunna mun lui, a kipatna mun lui tung kik in a khiatna nei men lo a kipeipei cih lam a umte hi loin, a tawn in ah a tangin pai in ah tupna kung khat zuan in ah pai hi ci a um eite in ah, tua pen Pasian piak, Israel mite tungah Pasian piak upna hi a, en tua i ngah sawn hi in ah, tua ei up in bang hiam cih leh hih leitung kicin lohna mun panin ah Pasian in kicinna hun khat hong gelsak om a, Lai Siangtho kammal in ci leng van thak lei thak, tua lam maingat in ah i om laitak, Pasian pen zan in zong ompih in ah, tuni in zong ompih a, zing ciangin zong ompih ding ciang bek hi lo in ah, Lai Siangtho Mangmuhna a lian 1, a neu 4, a neu 8, a lian 4, a neu 8, tua dan gen lehang hong ompih Pasian pen hong pai ding Pasian zong hi. Zan a hong ompih, tuni zong ompih, tua dan kitlak ding hi lo in ah, amah a thak a thak a hong kalsuanpih in ah, mai-ah amah hong pai ding hi ta hi. I aircon tawh genteh kik lehang, huih vot hong khai hi. Pasian in ah, Pasian ompihna tawh genteh lehang, a vangliatna tawh tu laitakin ah hong ompih a, tua vangliatna kilat theihtheih nadingin ah en, inndeite um in ah, kongvangte khak in ah, puanpite khai in ah, a gim lamdang om lo dingin zong eite kiging in ah hanciam in ah om hi a. Tua tungtawn hong vot semsem in ah, hong nuam lua mahmah in ah, kicinna hun tung ding cihna hi nai lo lai hi. Tua pen i leitung ciangtan a nei tomno kal i om sunga i sep ding i vaipuak hi pan a, Pasian hong kamciam tua i manawh Israel ta, Israelte up, tu laitak a en i up in bang hiam cih leh, tua kicinna hun cih pen Pasian hong pai a hong puak ding ahi hi. Aman hong puak ding manin ah tua tuk hithiat ding cih nai lo a, tua tomno kal hun sunga dingin ahih leh i sep i bawl ding hanciam ding hi a. Ahi a, ama kamciam ahih leh leitung mite i humanism tawh tehkak thei lo, optimism tawh demzawh ding hi lo in ah, positive psychology in ah a tehzawh ding thu hi lo in ah, amah mah in ah hong sep ding a thak, na lamdang, a thak sinsen, ultimately new. Latin pau hi in ci in ah, ultimum novum ci in ah, a thak sinsen hi in ah, hi tak a aircon pan a huih vot hong kikhah, en a i theih bang a na dal, a then loh nading, a lenkhiat loh nading i dal, tua pen tu laitak a hun tomno khat a ding hi in ah, amah hong pai ding in ah, tua hun tak ciangin ah hih kongvang khak zong kul nawn lo, inndei um kul nawn lo, puanpi khai kul nawn lo, a pualam ah huihsa huih vot cih hong tuan nawn lo, kideidat kul nawn lo in ah, ama ompihna in ah vekpi hong zel ding ci hi. Tua manin tua Pasian bek mah lamet in nei lehang, tukum in ah kum thak i dawnna, mailam i maingatna, a thak lam i maingatna ah tua pen Jakob hong deihsak, eite a ding Pasian hong deihsak maingat zia hi ding ci-in ah tua a kikum nuam hi. Thukupna in ah, hun i cih a kua in ah kimawk peipei hi lo, hun a uk Pasian, aman kicinna hun khat hong tonpih ci-in ah umte i hih manin ah, kum thak i dawnna ah tu-in ah hun a kua in pai cite tawh kibang lo i hih manin, ei a dingin ah ci leh hun beisa sunga thupiangte nop le nop kei leh, ei bel a nuamte bek a Pasian min phat nuam kha thei in ah, nop le nop kei leh a piang khempeuh a mawkna hi lo hi pah. I leitung nuntakna pen khiatna tawh kiding mahmah. A nuam lo i tuah khak lo a deihna khat om hi pah le. Hi na, a mawkna hi lo, khiatna nei lo cih bang hi lo. Tupna kung lam khat manawh hi na, tua i manawh laitakah i thahat nading, i thakiam loh nading, lampi pan a i piakkhiat loh nading a hong panpih thute na hi gige cih tua nuam hi hang. Pasian in hong thukimpih nak leh Topa in hong thukimpih nak leh nungta in tua bang tua bang i sem ding hi na cih ding uh hi bek hi. Cih mah bangin ah Pasian in hong thukimpih nak leh, ci-in ah Pasian bulphuh ding pat nak leh i tuah pat a leh lungdam, i thahat nai pah hi, thangah nai pah. I tuah siat zenzen leh tua zong lampi a kha kai tam maw, Pasian in hilh nop kha lo mai tam maw ci-a i pian phat nading hi pah hi. Val hong lo hi. Ahi a langkhat leuleu ah Pasian bulphuh lopi a kipan kha i hih leh, optimism peuh tawh kipan kha i hih leh, humanism peuh tawh kipan kha i hih leh, tua pen ah mai-ah i tuah pat leh tua bel gen thei lo. Dawi hong piak hi cih ding lai thei sam lo. Pasian a itna khat hong hi ding a, hong daupaisak hi ding hi. Pasian bulphuh lopi a na daupai leh Pasian a itna khat hong hi ding, tua bel khat le khat ei thu kikhen khen thei lo, in kitel lo hi. Ahi zongin ah Pasian bulphuh lo a kipan in ah i tuahsiat le bel aw, ai thei ding mah hi ve maw ci-in ah Pasian in a itte tawsat hi cih kammal a om mah bangin ah tawsatna khat zong i thei ding. Tua manin ah tuni kum thak a a thak lam i maingat laitakin ah hong piang ding cih bang thei khol thei lo, zong seh khol thei lo i hih manin ah mihing tha suang lo in ah Pasian bek mah lamen in ah om le hang, tua hi leh hong piang bangbang lungdamna, kilamlehna bangbang piang zongin ah a nawk zo ding te Pasian in ah kamciam om hi cih tua tuni in ah tha khawm ni. Mimal kim Topa'n thupha pia ta hen. Thupha tampi zak khit ciangin ah nuntakpih ding thil ah thalan le ding in ah Pasian thupha thungetsakna hun ni ding a, siate in ah kong it uh, kong deihsak uh, kong muan kong suan uh naseppih ding pawlpi mite thupha piakna, thupha ngetsakna hun ni ding hi. I Lai Siangtho sungah Sawltak a lian 3 ah thu khat na kiciamteh a, nitak thunget ding hun nai 3 pawl in ah Peter le John, Johan thungen dingin ah Jerusalem biakinnpi ah pai uh a, tua Jerusalem biakinnpi pen kulh tawh ki-umin kong gate tak a pau a tuamtuam a, tua kong khat pen bang kici hiam cih leh kongpi hoih, Beautiful Gate, kongpi hoih kici. Tua kongpi hoih ah a neu tunga khut zaw khe zaw mi khat a cihna thei loin a nuntakna zonzia ding, khuasak zia ding thei loin ah a pai peuh kiangah ngenin khut dawhin tua tawh a nuntakna zong a paite in hehpih huai sa in pia in tua tawh nuntakna vak huai manin nisim tua semin Peter le John hong pai ciangun ah zong, aw, hihte zong ei tawm bek hong huh kha ding hi ci-in ah a khut ngen. Ko kei ka nuntakna kamsia ing, nungta lah ing, hong huh un, dangka hong pia un ci. Tua laitakin ah Peter in ah bang ci hiam cih leh, ko ahih leh sum le pai kong piak ding uh om lo hi. Ahi hangin ah ka neihsun uh kong pia ding uh hi. Nazareth khuami Jesuh min tawh tho inla lam pai in. A khut kaito a, tua pa a suah tungah khut le khe zaw hong thoto in ah lam hong pai a, lungdam lua mahmah ahih manin ah biakinn huang sung dingah diang kawikawi, diang kawikawi in ah Pasian min phat hi ci. Kong it uh pawlpi mite, u le naute, khual pan tual pan hong pai upna kibatpih sanggamte, siate in ah kong piak ding uh sum le pai nei lo hi. Nong it uh a, no na neih sunsun uh thupha dawhna, thungetna in nong piakte uh Pasian min tawh hampha ka kisa uh. Kong piak kik theih pen bang hiam cih leh, Nazareth khuami Jesuh min tawh na lungkham na sinkhamna, na dah na kahna, na lunglen khuangaihna, na suk na maina, tuate khempeuh tho. Ni nai zaksa mah bang pai in. Tua thupha biakna hun ni ding hi. Hong pia ding siate a ding thu ngetsak ding a, siate laitak hang tu in ah Sia Kap le Sia Khai No in ah mun hong pia ding a, thungetna hong khit ciangin ah daitak mah in ah pai in Lai Siangtho mai kum a, mai kum in ah kei tu kum a i nuntakpih ding, i bulphuh ding, ka nuntakna i bulphuh in ah nungta ding ei ci Lai Siangtho sawmna lahna hun ni ding hi. Tua banga i pai sungin ah pianist te in ah daitakin la hong tum ding a, i lungsim Pasian kiang a kawm in ah, Topa, kei hong pan pha o, ka nuntakna 2016 in ah nang a ding a thakin hong nungtasak o ci-in ah ki-ap ding hi hang. Tua i zawh ciangin ah na ciah pahpah loin na omna mah na tu inla, hong sau vei lo ding hi, nang ngaihsut zaih in ah. Dai takin ah tawpna la sa in, thupha piakna tawh hun a mansak ding hi hang. Tu-in ah siate ading le i sawk ding Lai Siangtho apna hun zang ni. Siate hehpihna tawh nong ngamna hun ah nong ding ding uh. Pasian kiang thu ngen ni. Topa, na nasem dingin mipil misiam tampi om a, na zat theih ding mi tampi om mah ta se leh, cing lo tak lopi mah in hih na mai-a ding na nasemte na zat hi a, sathau nilhin a lutung uah pawlpi makai siate in thupha pia in, ordain ngah siate uh. Tu-in ah ka it uh pawlpi mite thu ngetsak in, a lutung uah khut nga in thupha pia ding uh hi. A khut uh siansuah in zang inla, a lungsim uh siansuah in a thakin zang inla, na thupha amau tungah luangsak ta in. Tua bangmah in tukum sunga ka nuntakpih ding uh Lai Siangtho makaite in ah vaihawm khin in, Topa sawm dingte in amau nuntakna tawh kisai sawm khat a pia. Tua bangmah nang thu bulphuh a nungta dingin hih Lai Siangtho zong kong ap hi. Hong sang inla, tuni a ka sepna khempeuh uh nangma mai-ah nang deihna bangin sak in ci-in Topa Jesuh min suang ngap ung. Hong hehpih in kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Na siate mun lahna hun hi. Pasian lunggulhin, Pasian lo tawh kalsuan tum loin, Pasian kiang pan hong pai van thupha, lei thuphate lunggulhin, kiniamkhiatna lim la-in, Pasian thupha daw a, a nasemte hun ngakna ngah a, thungetna sang khempeuh tungah na lunggulhna khempeuh Topa'n kicingsak ta hen. Note khempeuh a dingin 2016 i Pasian kum hoih kum manpha hisak ta hen. Na cidam kum hisak ta hen. Na gel na tupna khempeuh ah na lawhcin kum hisak ta hen. A zah nih kha thupha na san kum hisak ta hen. A zah nih Khazih na pawlpi na nuntak kum hisak ta hen. A zah nih na innkuan thupha na san kum hisak ta hen. Na kha nuntak hong lamsang hen la, na lei nuntak na Topa'n hong lamsang ta hen. Tun khempeuh i zawh khit ciangin ah pawlpi kum thak ankuang umkhopna kigel ahih manin ah vekpi in ah nitak ankuang i umkhop nadingin zong i lai mun kipawlsak hi hang. A nuam lam makaite in ah i inn nuai-ah mi 200 tutphah tawh tu-a sabuai-ah an kidek khawm thei ding ahih manin ah a ngamla zaw deuhdeuhte le khanghamte masak in ah mi 200 a ngamla zaw deuh le khanghamte in ah mun hong la phot hen la, tua lo tengin themkhat ngak in ah a ban zomin en lawmtak a kum thak ankuang i umkhop nading makaite in phawksak ahih manin ah pilvang tak a cip tak a Pasian lim le mel pua i thak ankuangte i umkhop nadingin zong Topa min tawh takin phawksak hi hang. Na i hun khempeuh zawh nadingin mipi dingin ah kalsuan sim Pasian phatna lasa siapi pa thupha piakna khit ciang nitak ankuang a dingin ah Men department te i makaite i Pu Dam Cin Thang in ah ankuang thungetna neihsak ding hi.